Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dahu. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وتجعل الحزن إذا شئت سهلا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد إخواني وأخواتي في الله أعزني الله وإياكم. Insyaallah pada hari ini kita akan mempelajari ilmu tajwid, akan menyambungkan pelajaran kita yang minggu lepas, ya, yaitu tentang ketentuan bacaan riwayat Hafiz dari gurunya Asim. Naam. Baiklah. Oke, kita sampai pada ini ya, pada muka surat yang ke berapa nih? Yang ke-54. Nah, kalau tak silap muka surat 54 nih, kita sampai sini. Oh, 53. Inna a'dadna lil kafirina salasila wa awlala wa sa'ira. Oh, na'am. Ini minggu lepas nih belum dijelaskan secara sempurna, masih ada sisa sedikit. Naam. Bismillahirrahmanirrahim. Di sini masih menjelaskan tentang alif yang ada tanda bulatan kecil di atas, yang disebut dengan as-sifrul mustadir, dan juga ada as-sifrul mustatil. Oke. Jadi apabila ada alif ya, ada alif kemudian ada tanda bulat di atas, bulat kecil itu ya, bulat kecil, maka apabila diwasal itu dibaca pendek. Maksudnya alif tersebut tidak berfungsi ya, tidak berfungsi. Nah, apabila diwaqaf maka itu dibaca panjang. Alifnya berfungsi ya. Seperti dalam perkataan wa tadhunnuna billahi dhununa. Apabila dibaca waqaf maka kita berhenti di huruf non dan memanjangkannya. Wa tadhunnuna billahi dhununa. Ya. Dan apabila kita membaca wasal, dibaca wasal, disambung, maka na ini tidak panjang, dibaca pendek. Karena alifnya tidak berfungsi. Ya. Jadi inilah tanda bulatan ini memberikan faedahnya adalah dia menjelaskan apabila diwasal itu tidak dibaca panjang karena alifnya tidak berfungsi. Apabila dibaca waqaf maka alifnya ini menjadi tanda panjang. Oke, jadi untuk kalimat salasila, ya, salasila ini dia sebenarnya mempunyai 3 jalan, ya, mempunyai 3 jalan atau 3 cara, ya, atau 2 cara. Oke, kita ambil 2 cara sajalah. Jadi untuk kalimat salasila, apabila salasila ini mau, perhatikan dulu, di sini ada juga ya tanda nih. Ada juga tanda as-sifrul mustadir. Bulatan kecil ya. Untuk perkataan salasila apabila mau diwasal maka dibaca pendek. Jadi alifnya tidak berfungsi. Inna a'tadna lil kafirina salasila wa awlala wa sa'ira. Inna a'tadna lil kafirina salasila wa aghlala wa sa'ira. Ini apabila dibaca wasal ya. Apabila dibaca waqaf ini ada 2 cara juga. Ada 2 cara.
Ada dua cara apabila di wakaf. Ini lain dengan ketentuan yang ada di atas. Lain dengan kalimat yang ada di atas nih. Untuk salasila nih dia ada ketentuan khusus. Jadi apabila di wakaf dia ada dua cara. Ini perhatikan penjelasan di sini. Harus dibaca dengan dua wajah, yaitu dengan menetapkan alifnya. Atau yang kedua dengan meninggalkan atau membuang alifnya ketika di wakaf. Apabila diwakaf, maka alifnya ini boleh dibuang. Jadi kita mewakafkan pada huruf lam. Jadi cara membacanya inna a'tadna lil kafirina salasil. Ini jalan yang pertama ya. Apabila mau dibaca di wakaf. Ya. Inna a'tadna lil kafirina salasil. Ya. Kemudian yang kedua, ya, jalan yang kedua boleh kita panjangkan. Jadi boleh kita berhenti di salasila. Salasila. Jadi macam mana cara membacanya? Inna a'tadna lil kafirina salasila. Ya. Jadi apabila di wasal itu tidak dipanjangkan sama sekali, apabila di wakaf ini ada dua cara. Boleh kita membaca salasil dengan cara mensukunkan huruf lamnya. Jadi cara berhenti salasil. Cara berhentinya salasil. Itu yang pertama. Yang kedua boleh kita membaca salasila. Salasila seperti itu. Ini untuk kalimat salasila. Dia mempunyai ketentuan khusus. Beda dengan yang di atas. Ini yang terakhir tentang ketentuan alif ya. Ketentuan alif yang ada tanda bulatan. Oke, sekarang nih dibaca dengan imalah kubra. Sekarang kita sampai kepada bacaan imalah. Ya. Dibaca dengan imalah kubra pada perkataan bergaris ini. Perhatikan di sini, yaitu pada perkataan majrih, majrih. Pada perkataan majrih. Imalah. Apa yang disebut imalah? Maksud imalah artinya adalah cenderung atau condong. Ya. Cenderung atau condong, ya, atau miring, boleh juga diartikan dengan miring, ya. Jadi apa yang dimaksud dengan imalah nih? Dalam istilah tajwid, imalah itu adalah membaca atau mencondongkan bacaan fathah kepada kasroh, mencondongkan bacaan fathah kepada kasroh atau alif kepada iya. Atau alif kepada ia. Itu yang disebut dengan imalah. Ya, itu yang disebut dengan imalah. Sedangkan imalah di sini ada dua. Ya, ada imalah sughra, ada imalah kubra. Nah, imalah kubra ini hanya terdapat dalam istilah riwayat Hafiz. Ya. Hanya ada dalam satu bacaan saja imalah kubra, yaitu terdapat dalam perkataan majrih dalam surah Hud ayat yang ke-41 nih. Hanya ada satu saja hukum imalah kubra, yaitu bacaan fathah yang condong kepada kasroh atau bacaan alif yang condong kepada iya. Ya. Oke, sekarang nih apa yang dimaksud imalah kubra? Imalah kubra itu adalah membaca antara alif atau iya. Ya. Membaca alif atau membaca antara alif dengan iya. Ya. Kalau saya di sini berikan garis ya. Nah, kenapa nih bengkok? Oke. Jadi di sini alif ya. Ini adalah huruf ya. Nah, jadi imalah itu ada di sini. Imalah kubra. Dia ada di sini. Antara alif dengan iya.
Maksudnya 50% untuk alif, ya. Kemudian 50% untuk alif, kemudian 50% untuk iya. Ya. Jadi antara alif dengan iya ini sama-sama ada dalam perkataan majreh. Dan perlu diperhatikan seperti yang sudah dijelaskan tadi, bahwasanya imalah kubra di sini hanya ada dalam satu bacaan saja, riwayat Hafiz, yaitu dalam perkataan majreha wa mursaha. Bukan mursaha ya, satu kalimat saja, majreha. Jadi ini yang disebut dengan imalah kubra, tandanya seperti ini. Tandanya imalah kubra. Jadi seperti ini tandanya ya. Ini tandanya imalah kubra. Ulama memberikan tanda seperti ini. Asal dia seperti ini tulisannya. Majroha. Majroha. Asal dia majroha. Orang Arab nih dia banyak suku. Ada suku Quraisy, ada Bani Nadir, ada Bani Kinana dan sebagainya, di mana mereka itu lahjat atau logat mereka di dalam mengucapkan huruf-huruf bahasa Arab itu kadang tidak sama. Ada yang mentashil, ada yang imala, ya, ada yang rum, kemudian ada yang ismam dan sebagainya. Ya. Itulah bahasa Arab. Makanya Al-Quran itu diturunkan dengan bahasa mereka. Dengan bahasa mereka, dengan logat mereka, ya, dan sebagainya. Oke, di sini jadi majreha dalam ro-nya ini, ro di sini dibaca di antara alif dengan iya. Ya. Di antara alif dengan iya. Macam mana cara membacanya? Yaitu majreha. Majreha. Bukan majri. Kalau majri itu adalah huruf ya atau harakat kasrah. Bukan juga majre, bukan re, tapi re, majreha, majreha. Wa qala rkabu fiha bismillahi majreha. Bukan majreha ya, bukan re, tapi re, dekat dengan alif. Alif dekat dengan antara alif dengan iya. Alifnya ada, iya-nya ada, ya. Bainal alif wal ya. Jadi cara membacanya majreha wa mursaha. Nah, saya ulangi lagi. Wa qala irkabu fiha bismillahi majreha wa mursaha. Majreha wa mursaha. Jadi ini dibaca re ya, re, bukan ri, bukan re. Re. Jadi jelasnya antara ri dengan re. Re. Majreha wa mursaha. Inna rabbi laghafurur rahim. Ya. Jadi ini bacaan imalah, cenderung. Jadi yang disebut dengan imalah yaitu mencenderungkan bacaan fathah kepada kasrah atau alif kepada iya. Kalau kita tengok dalam buku catatan ini, dalam buku rujukan kita, muka surat yang keberapa? Majriha wa mursaha. Ini perhatikan nih. Dibaca dengan imalah kubra. Pada perkataan bergaris di bawah ini, imalah kubra adalah bacaan yang condong ke bacaan baris bawah seperti sebutan bahasa Inggris re, sinaran. Re ini mesti tarqiq atau nifis. Jadi cara membacanya wa qala rkabu fiha bismillahi majriha wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim. Tetapi kadang ada sebagian yang membaca re. Ada yang membaca re,
Ada yang membaca re. Tapi yang paling betul bacaannya adalah re. Bismillahi majriha wa mursaha. Nah, ini ya, imalah. Bacaan imalah. Jadi condong atau miring ya. Condong bacaan apa tadi? Bacaan fathah condong kepada kasrah dan bacaan iya condong kepada alif. Naam. Kemudiannya di sini mana lagi, kita kembali kepada buku kita. Ya, ini sudah ya. Tentang imalah kubra ni. Ada soalan tak? Ya, soal ada kesan. Sekejap. Nah, ya macam mana? Ada kesan tak imalah kubra ni kepada al-huruf ra ni? Ada kesan tarkik atau tafkhim? Ya, tarkik. Kesannya adalah tarkik. Nipis. Ya, nipis. Tidak boleh dibaca tebal. Naam, terima kasih. Di sini sudah tidak berharokat fathah lagi. Seperti yang kita sudah pelajari, ra itu dibaca tafkhim apabila harokat fathah atau dhammah. Okey, terima kasih Ustaz. Naam. Jadi hukum dalam majri ini dia kesannya adalah nipis, tarqiqun. Ya. Jadi bacanya ini majriha, bukan majriha. Majriha wa mursaha. Asalnya majraha. Asalnya majraha wa mursaha. Okey. Tak ada soalan lagi ya. Boleh baca soalan ni, ya. Kalau dia sebut ada imalah kubra, mesti ada imalah surah yang kecil kan? Ya. Apa dia dalam punya riwayat lain. Itu riwayat lain. Tapi kalau kita kata imalah saja tak boleh, Ustaz? Macam mana? Bacaan kita bacaan ni bacaan imalah saja. Tak payah. Macam ni. Ya. Kalau ni sebut imalah kubra memang. Imalah kubra. Imalah kubra itu maksudnya membaca harokat fathah atau mencondongkan bacaan fathah kepada kasrah atau alif kepada ya. Itu imalah kubra. Nah, kalau yang surah tu dia tak ada dalam lebih condong kepada alif. Oh. Tapi di sini tak ada dalam riwayat. Oh, jadi dalam riwayat ni cuma kubra saja. Kalau surah tu riwayat lain lah. Riwayat lain. Okey. Kalau yang surah tu bila dia lebih condong kepada alif. Lebih kepada alif. Seperti bacaan Musa, bukan Musa. Kita membacanya okey. Musa. Okey. Jadi bukanlah imalah ni hanya pada ayat ni, tapi ada imalah pada lain tempat. Itu sebab dikatakan kubra dengan sughra. Okey. Dalam kalimat lain tak ada imalah lagi, cuman dalam majriha sahaja. Okey. Kalau riwayat lain ada selain daripada selain. Okey. Terima kasih, Ustaz. Faham ni ya cara baca, boleh baca semua ni, insyaallah boleh baca. Ni sama mulai dulu kita baru kita belajar baru kita membaca Quran sudah diajarkan oleh mak kita, orang tua kita, guru kita bahwasanya majruha dibaca majriha. Ada orang yang baca majruha memang. Ya, naam. Kemudian yang keberapa nih? Boleh dibaca dengan dua wajah, ya. Yaitu secara idgham kamil atau naqis. Boleh dibaca idgham kamil ya. Atau idgham naqis dalam perkataan alam nahlukum. Itu qaf mati bertemu dengan kaf. Ya. Ini makhrajnya berhampiran. Ya, berhampiran. Qaf dengan kaf makhrajnya berhampiran. Yaitu qaf di pangkal lidah, kalau kaf di pangkal lidah agak ke depan daripada qaf. Ya, berarti ini disebut idgham apa nih? Kalau makhraj berhampiran, sifat berbeza, disebut idgham apa nih? Idgham mutaqaribain, ya. Idgham mutaqaribain. Jadi di sini kita boleh terus memasukkan huruf qaf ke dalam kaf. Jadi qafnya seakan-akan tidak terbaca. Alam nakhluqkum. Alam nakhluqkum. Atau kita membaca idgham naqis. Idghamnya kurang.
Idghamnya kurang, tidak diidghamkan dengan idgham yang sempurna. Alam nakhluqkum. Alam nakhluqkum. Ya, jadi sifat qafnya di situ masih ada lagi sedikit. Ya, sifat huruf qaf masih ada lagi kalau diidghamkan dengan idgham yang naqis. Ini dalam surah Al-Mursalat ayat yang ke-22. Nah, ini yang terakhir. Dalam Tariq Asy-Syatibi ini, terakhir nih. Oke. Alif Lam Mim dalam surah Ali Imran. Alif Lam Mim. Mim. Oke. Apabila mim ini dibaca wasal, maksudnya mim di sini, mim, mimnya terakhir tuh, mim yang mati itu, maka huruf mim dalam huruf potongan itu dibaca dengan kadar 2 panjang. Dengan menghidupkan dan membariskan mim kedua itu di baris atas. Alif lam mim Allah. Nah, jadi di sini ya. Kalau saya tulis di sini. Jadi di sini apabila mim yang terakhir itu kan ada 2 mim. Alif lam kan seperti ini. Lam. Kemudian ini mim. Alif lam mim Allahu. Jadi mimnya nih ma di sini. Ma di sini nih dibariskan fathah di atas. Ya, dan mi-nya dipanjangkan 2 harakat. Alif lam mim 2 harakat. Mim Allahu apabila alif lam mim mau diwasal dengan lafaz jalalah. Ya. Jadi alif lam mim ini apabila mau diwasal dengan lafaz Allahu dengan lafaz jalalah, maka mim yang terakhir ini dibariskan fathah di atas dan mimnya dipanjangkan 2 harokat. Alif lam mim Allahu. Kalau lam itu tetap 6 harokat panjangnya. Ya. Kemudian ada gunnah di situ. Setelah gunnah lam mim Allah. Mi 2 harokat. Mim Allahu. Alif lam mim Allah. Seperti itu ya. Jadi kalau kita nak sambung, nak wasal, jadi emanya ini dibariskan fathah di atas dan minya dipanjangkan 2 harakat. Ini dalam bacaan Tariq Hafiz dan Asim Tariq Asy-Syatibi. Dari riwayat Hafiz dari gurunya Asim dengan jalan Asy-Syatibi. Oke, saya baca sekali lagi. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim Allahu la ilaha illahu. Cukup nafas. Berhenti pada perkataan illahu. La ilaha illa huwal hayyul qayyum. Maaf. Itu ya. Oke, ada ini lagi kan? Ada soalan enggak ya berkaitan dengan ini? Ini ada. Tak nampak slide? Tak nampak ni ke? Nampak. Nampak. Mungkin di situ ada masalah kot. Jadi itu tentang imalah kubro ya. Jadi imalah itu adalah cenderung, mencenderungkan bacaan fathah kepada kasrah atau alif kepada ya. Itu imalah kubro. Oke, insyaallah ini sudah habis ya, tinggal latihan saja. Ini antum boleh buat sendirilah di rumah ya, bagian latihan dan ulang kaji am nih. Boleh buat sendiri sebenarnya insyaallah. Oke. Kenapa kita latihan dulu satu saja. Kita ambil satu latihan saja sebab latihannya ini banyak sampai 40 latihan. 40 atau 30 wallahu a'lam.
Intinya nih banyak latihannya. Oke, cara baca dan penjelasan tentang kalimat yang bergaris di bawah ini. Ya, yang bergaris di bawah ini. Oke, jadi kita disuruh tentukan bacaan apa, ya. Cara baca dan penjelasan tentang kalimat yang bergaris. Di bacaannya macam mana, penjelasannya macam mana. Oke, yang pertama nih saya buat dulu. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. وألقوا إلى الله يومئذ السلم وضل عنهم ما كانوا يفترون يومئذ السلام. Okay. Yauma'idzin, di sini ada yauma'idzin kemudian assalam. Jadi kalimat ini ada dua pertemuan huruf sukun, ya. Ya, ada dua huruf sakinah bertemu. Ya. Yauma idzin assalam. Jadi idzin di sini tanwin nun mati bertemu dengan alif. Dengan alif wasal. Maka macam mana cara membacanya? Yaitu sukun yang pertama itu dibariskan bawah, dibariskan kasrah menjadi yauma idzinis salam. Ya. Yauma idzinis salam. Oke, yang kedua. Oke, siapa yang mau baca yang kedua nih? Sila dibaca wasal ataupun mau dibaca waqaf silakan juga. Daripada qul innama sehingga ilahu wahid. Tak perlu panjang-panjang ya. Ada yang mau baca? Dan jelaskan tentang kalimat yang dibariskan bawah. Macam tak ada yang berani ini. Oke, di sini perhatikan pada perkataan ana. Ana di sini ada bulatannya. Ini bukan bulatan, ini bulatan al-mustatil. Ya. Al-mustatil nih. Ini tanda bulatan macam ni. Kalau diwasal, bulatan ni. Kalau diwasal, dia tidak panjang. Kalau diwaqaf, dia dibaca panjang. Macam mana cara membacanya? Saya baca. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد. Ini kalau dibaca wasal. Kalau dibaca waqaf, qul innama ana. Kalau dibaca waqaf panjang ya. Dan yang ketiga, mana contoh yang ketiga? Baca yang ketiga, siapa yang mau baca? Nah, makanya kita latihan sendiri dari rumah. Nah, yang ketiga, alif lam ra. Alif lam ra. Tilka ayatul kitabil hakim. Alif lam, lam di sini mempunyai hukum bacaan apa nih? Lam, alif lam. Masih ingat? Alif lam. Hukum bacaan Mad lazim. Mad lazim apa? Mad lazim harfi. Mad lazim harfi, mad lazim harfi apa? Musaqqal ke atau mukhaffaf? Yang izhar yang tu. Yang izhar tu. Yang izhar apa kalau izhar? Mukhaffaf ya? Mukhaffaf. Okey. Mad lazim harfi, mad lazim harfi mukhaffaf. Mad lazim harfi mukhaffaf. Alif lam mim. Alif lam mim pula. Alif lam ra. Lam. Jadi lam ya, setelah lam itu tidak ada tasydid ya, tidak ada tasydid. Jadi Ustaz, dalam ni ra tu dua harakat ke atau dua satu? harakat. Dua Yes. kan? Dua. Itu disebut mad apa nih, ra? Ya. Mad apa nih, ra? Untuk ra. Ya. Ya, hukum mad di sini mad apa? Mad kan, tapi mad di sini mad apa? Mad tabi'i. Tabi'i. Mad tabi'i. Ya, tabi'i. Banyak yang lupa nih ya.
tahu tapi nama dia lupa. Tahu dia apa hukum tu, tapi dia je nama dalam Arab susah sikit nak sebut. Okey, naam. Apa? Poin yang keempat. Al-ana wa qad 'asaita qablu wa kunta minal mufsidin. Ya, itu apabila dibaca badal ya. Ya, apabila dibaca badal. Kalau dibaca tasil al-ana wa qad 'asaita qablu wa kunta minal mufsidin. Al-ana ini disebut mad apa nih? Mad farqiyah. Farqi atau ya mad lazim kalimi musaqqal ke mukhaffaf? Mad lazim kalimi yes mukhaffaf ya. Maaf karena berada di izhar. Ataupun kita boleh menyebutnya mad farqi ya. Farqi. Yang kelima, contoh yang kelima, wala ana 'abidum ma 'abadtum. Wala ana 'abidum ma 'abadtum. Ini perhatikan nih. Jadi ketika kita membaca surah Al-Kafirun, kenapa kita tidak memanjangkan ya? Kenapa tidak memanjangkan perkataan ana padahal selepas itu ada alif. Ini dalam riwayat Hafaz ya. Karena dalam riwayat Hafaz untuk ana ni kan ni dia tak perlu dipanjangkan kalau dibaca wasol, kecuali kalau dibaca waqaf itu dibacakan dengan memberikan tanda ni bulatan ni sifrul mustaqil. Sifrul mustaqil. Abidum ma abadtum. Okey, abadtum di sini dal mati bertemu dengan ta. Idgham. Idgham apa ni? Mutaqarrab. Dimasukkan ke dalam ta. Mutajanis. Yang sama makhraj tapi lain huruf. Ya, sama makhraj lain sifat. Ya, disebut dengan idgham mutajanisain. Karena dal dengan ta itu satu makhraj. Wa ta'u wa dalu wa ta lil ulya. Dal. Dengan dal itu di ujung lidah menyentuh gigi atas. Iya, pangkal di atas. Pangkal gigi atas ya. Wa ta'u wa dalu wa ta lil ulya. Nah, kemudian jadi ini disebut dengan idgham mutaqaribain ya. Yang keenam mutajanisain ya, sorry. Mutajanisain. Contoh yang keenam, wa qala fir'aunu tuni bi kulli sahirin alim. Oke, perkataan fir'auna ra sukun sebelumnya berbaris kasrah. Ini disebut hukum bacaan apa? Nipis. Ra takrir. Yes. Ra tarkib. Tarkib ke takrir? Tarkib. Tarkib ya. Tarkib nipis ya, nipis. Qala fir'aunu tuni. Tuni mat. Ya, mat apa? Mat tabi'i. Ya, mat tabi'i kalimi ya. Mat tabi'i kalimi sama ini juga mat tabi'i kalimi. Bikulli sahirin alim. Sahirin alim. Mana ni? Izhar hakiki. Ya, izhar hakiki ya. Baris tanwin di bawah bertemu dengan huruf ain. Kemudian yang ketujuh, insyaallah nih bolehlah berlatih sendirilah di rumah ya. Kenapa kita habiskan dulu yang ketujuh nih, contoh yang ketujuh. Ya, contoh yang ketujuh. Yauma la tamliku nafsun li nafsin syai'a wal amru yawma idzin lillah. Nafsul li nafsin syai'a. Okey. Nafsul li nafsin tanwin bertemu dengan lam disebut hukum bacaan apa? Apa? Tanwin dhamma bertemu dengan huruf lam. Idgham bila gunnah atau idgham bi ghairi gunnah. Idgham tanpa dengung. Kemudian li nafsin syai'a. Tanwin bertemu dengan huruf shad, dengan huruf shin. Tanwin bertemu dengan huruf shin dibaca apa?
Hukum bacaan tanwinnya disembunyikan ke dalam huruf shin. Linafsin syai'a. Ikhfa hakiki Ustaz. Yes. Ikhfa hakiki, betul. Syai'a. Syai'a. Syai'an. Okey. Syai'a. Syai'a di sini mad apa nih? Syai'a. Mad iwat. Iwat. Yes, mad iwat. Disebut mad iwat karena asalnya tanwin ya. Tanwin di akhir perkataan yang ada alif. Kemudian ketika dibaca waqaf maka dibaca panjang. Wal amru yawma idzil lillah. Oke, di sini ada lagi tanwin bertemu dengan huruf lam. Lillah. Ini adalah bacaan idgham bila guna. atau idgham bi ghairi gunnah. Contoh yang ke-8. Qala amma man zalama fasawfa nu'adzibuhu thumma yuraddu ila rabbih fayu'adzibuhu 'adzaban nukra. Summa, bacaan summa ada itu idgham syiddah. ya, syiddah itu kalau ada mim syiddah disebut hukum bacaan apa ya? Hukum bacaan gunnah ya. Dengar. Gunnatun. Yuraddu ila rabbih fayu'adzibuhu rabbih is mad silah kathira. Yes, Kathira. Yu'adzibuhu Sama. Tak itu mad Tawilah. qasira juga. yeah. Aban nukra. Perhatikan tanwin bertemu dengan huruf nun. Idgham Gunnah. Idgham al-gunnah. Tanwin bertemu dengan huruf nun. Dan nun ini termasuk dari huruf idgham. Nukra. Ini mad apa nih? Iwat. Mad iwat ke mad ada di sukun? Nukro. Nukra. Mad apa nih sebenarnya? Mad iwat. Mad iwat. Dua rakaat. Dua harakat. Sebab dia Dua bertanwin. ya, tanwin di waqaf. Baris atas. Ya, baris atas. Nah, jadi ini disebut mad iwat. Ya. Kita beralih kepada buku kita tentang, insya Allah kita akan mempelajari tentang waqaf. Jadi sebagian besar daripada kita ada yang masih ini mengalami kesusahan ketika mereka mau berhenti di mana, ya, berhenti pada perkataan apa, setelah berhenti dia confused, nak memulakan dari mana, ya, memulakan dari kalimat ini ke atau kalimat itu, ya? Jadi waqaf ini sangat penting. Makanya ilmu tajwid itu adalah yaitu membaca Al-Quran dengan diantaranya definisi tajwid adalah membaca Al-Quran dengan mengetahui seluk-beluk waqaf. Nah, jadi bagian waqaf dalam ilmu tajwid ini sangat penting sekali, ya, karena waqaf ini juga menentukan tentang keadaan makna ayat macam mana, ya. Jadi nanti apabila ayat itu diteruskan atau mungkin kita berhenti pada kalimat yang tidak dianjurkan untuk berhenti, mungkin nanti maknanya lain, ya, maknanya tidak sempurna, berkurang. Jadi makanya penting bagi kita untuk belajar tentang waqaf, cara berhenti. Nah, di sini sila muka surat yang ke berapa nih? 93. Nota tajwid ya, nota tajwid. 93. Berapa nanti? 93. 93. Tafadhal iqra as-safha as-salis wa 90. 93. Nah, waqaf nih. Nah, kita sampailah pada waqaf lah. Ya. Waqaf itu maknanya berhenti, ya. Al-waqf itu maknanya berhenti. Jadi waqaf itu makna bahasa artinya berhenti.
Nah, sedangkan secara istilah adalah menghentikan bacaan dengan cara memutuskan suara dan melepaskan nafas di hujung perkataan tertentu dalam suatu tempo biasa. Nah, jadi yang dimaksud istilah waqaf dalam ilmu tajwid itu adalah menghentikan bacaan. Ya. Dengan apa? Dengan cara memutuskan suara. Of course lah, kalau kita berhenti dalam bacaan, suara kita akan terputus. Ya. Dan melepaskan nafas di hujung perkataan tertentu. Intinya waqaf itu memberhentikan bacaan atau menghentikan bacaan, itu sudah cukup. Jadi waqaf itulah menghentikan bacaan di kalimat tertentu. Dan waqaf ini ada sebab-sebab tertentu. Kenapa kita itu harus berhenti ketika waqaf? Mungkin dia tak cukup nafas, ya. Mungkin karena ada memang tanda waqaf yang harus berhenti. Mungkin dia ada di hujung ayat sehingga dia harus berhenti dan sebagainya. Itu cara-cara waqaf. Dan waqaf ini juga menjelaskan tentang keindahan bacaan kita. Kalau kita tidak waqaf, maka bacaan kita tidak terasa indah. Karena kita tidak tahu di mana kita berhenti, sehingga arti itu tidak sesuai dengan apa yang diinginkan dalam ayat tersebut. Oke, jadi itu waqaf ya. Intinya waqaf itu adalah berhenti lah. Menghentikan bacaan, ya, menghentikan bacaan. Oke, perhatikan di sini buka muka surat berikutnya. Jadi dalam buku ini muka surat 94 nih. Tentang hukum wakaf, ya, tentang hukum wakaf. Hukum wakaf ini sebenarnya adalah boleh atau harus, jaizun, boleh. Bahkan dianjurkan berhenti di dalam ayat-ayat yang sudah ada wakaf. Sangat dianjurkan sekali. Karena ini mengikut bacaan Rasulullah SAW. Dalam sebuah hadis disebutkan bahwasanya Rasulullah SAW ketika membaca surah Fatihah, beliau berhenti di setiap wakaf. Jadi beliau membaca Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin. Nah, seperti itu. Ini merupakan keindahan, ya. Bahkan di sini dijelaskan mana tadi ya, dalam buku sebelumnya tuh 92 nih, 92 ini ada catatan bacaan Quran secara tertil, ya. Coba perhatikan. Jadi bacaan Quran secara tertil itu apabila sudah memberikan kepada hak-hak wakaf, ya. Apabila membaca Al-Quran sesuai dengan wakaf, itu sudah membaca Al-Quran dengan tertil. Ya. Kemudian bacaan Al-Quran selain daripada itu, bacaan Al-Quran secara tertil, yaitu dengan tajwid, makhraj huruf, sifat huruf, hukum aridah. Salam Ustaz, ini page berapa ya? Yang Ustaz baca ni? Ini. Buku 2. 92. Ya, 92. Jadi itu bacaan Al-Quran secara tertil. Mengetahui huruf waqaf atau membaca Al-Quran sesuai dengan waqaf-waqaf yang sudah ada, yang sudah ditentukan, kemudian membaca dengan tajwid, dengan memberikan hak-hak, sifat huruf, makhraj huruf, ya, dan hukum-hukum aridah, hukum-hukum yang lain. Nah, itu membaca Al-Quran secara tertil. Makanya kita sudah banyak mengetahui tentang hukum-hukum dalam Al-Quran. Kita tinggal mengaplikasikannya, mengamalkan, mempraktikannya. Ya. Dan kalau boleh, jangan sampai lupa terhadap pelajaran-pelajaran yang sudah dipelajari. Sila murojaah kembali, ya, tentang pelajaran-pelajaran yang dahulu itu pentinglah. Setiap kita murojaah, insya Allah kita akan diberikan pahala oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi hukum wakaf itu adalah jaiz, boleh. Apa yang perlu kita ketahui tentang wakaf ini? Yang pertama, yang perlu kita ketahui tentang wakaf ini, yang pertama bagaimana cara mewakafkan bacaan. Jadi ini ada ketentuan, ya.
Bukan serta-merta semahu kita, sekehendak kita berhenti di dalam rakaat tertentu, bukan. Kecuali memang darurat, emergency, tidak mengapa kita boleh berhenti di mana tempat. Cumanya di sini ada ketentuan di tempat mana kita harus wakaf, di tempat mana, di ayat mana, di kalimat mana kita harus wakaf. Itu yang pertama ya. Yang kedua adalah di mana tempat mewakafkan bacaan. Mana tempat yang paling baik, yang paling bagus, yang paling afdal untuk mewakafkan bacaan. Yang ketiga, bagaimana cara memulakan semula. Nih, sangat penting bagi kita. Ini banyak yang confuse. Setelah kita wakaf, setelah dia wakaf pada kalimat tertentu, dia merasa confuse. Dia nak memulakan dari mana? Adakah dia langsung memulakan setelah ayat berhenti tadi? Atau masih mengambil kalimat sebelumnya. Nah, ini penting bagi kita. Makanya harus belajar wakaf. Jadi cara memulakan wakaf semula. Cara memulakan bacaan semula setelah wakaf. Kemudian yang keempat ini, di mana tempat memulakan semula. Jadi di mana letak untuk memulakan ayat tersebut setelah kita wakaf. Ya, setelah kita wakaf. Maksudnya kalau wakaf ini bukan wakaf yang sudah ditentukan seperti wakaf di akhir perkataan karena ada nomor bilangan. Bukan ya tuh ya. Ya. Oke, di sini tujuan macam mana tujuannya? Yang pertama, belajar wakaf ini ya, belajar wakaf ini tujuannya supaya bacaan itu tertil, of course. Ya, tertil. Kemudian yang kedua, tidak merosakkan arti asal Al-Qur'an, ya. Ya. Boleh jadi kesalahan dalam wakaf itu dapat merosakkan makna Al-Quran. Seperti orang membaca Al-Quran, fawailul lil musallin. Kemudian dia tidak menyambung tidak membaca lagi, atau dia berkata kepada orang fawailul lil musallin. Neraka atau neraka yang sangat pedih bagi orang yang sholat. Ini bahaya nih orang yang sholat dan tidak diteruskan dan sebagainya, nanti akan dijelaskan ya. Oke, sekarang kita sudah belajar tentang wakaf nih ya. Sebab-sebab wakaf ini ada 3. Sebab-sebab wakaf, atau boleh kita pembagian wakaf ya. Jadi ini menjelaskan tentang pembahagian wakaf. Wakaf itu ada 3, atau sebab-sebab wakaf ada 3. Yang pertama ini disebut dengan wakaf ikhtibari. Yang kedua wakaf ikhtiyari. Yang ketiga disebut wakaf ityari. Ada juga yang keempat, ulama saya temukan dalam sebuah buku ada wakaf intizari. Nah, tapi biasanya yang ketiga nih, ini sudah cukup lah. Yang biasanya dipelajari dalam buku-buku tajwid, pembagian wakaf atau macam-macam wakaf itu ada 3. Atau sebab-sebab kenapa wakaf itu ada 3. Yang pertama ikhtibar ya. Apa yang dimaksud ikhtibar ini? Wakaf karena ada sesuatu pemberitahuan. Ya. Wakaf karena ada sesuatu pemberitahuan. Yang akan dijelaskan. Yang kedua ikhtiyari. Sengaja memilih tempat yang dibolehkan wakaf. Itu adalah wakaf ikhtiyari. Yaitu memilih. Sengaja memilih tempat yang dibolehkan wakaf. Yang ketiga adalah ittirari, wakaf sebab terpaksa. Wakaf sebab terpaksa karena emergency. Jadi yang pertama ini adalah wakaf ikhtibari, wakaf karena ada suatu pemberitahuan. Maksudnya sudah ada tanda untuk berhenti. Seperti wakaf qala, ada di situ ada bacaan qala kan, kadang ada seperti ini. Oke. Saya di sini ada gambar, saya share dulu ya. Mana tadi gambar saya dah? Seperti ini. Nih. Ini tanda wakaf lah. Alamatul waqfi wa mustalahatul dhabti. Nah, ini wakaf ikhtibari inilah. Nah, wakaf karena ada tanda mim, tanda shalah, tanda qala, tanda jaiz,
Ustaz, ini nota Ustaz Kemudian di sendiri sini kan? ada mana? Yang ni? Ini page apa? Ke Ustaz punya buku? Macam mana? Yang ini Saya punya buku sendiri. Ustaz tu. Saya hantar dekat Ah. Saya hantar Nanti dekat Ustaz. WhatsApp. Ya? Nanti Ustaz bagi kita link ya. Okey, saya hantar dekat WhatsApp sekarang. Sekejap. Okey Ustaz, jazakallah. Allah yubarik fik. Ke mana tadi? Okey. Dah hantar dah. Selantung boleh cek dalam WhatsApp, dalam grup. Ada dah. Kita akan jelaskan nanti insyaAllah ni. Okey, tak apa, kita pergi kepada penjelasan tadi. Mana tadi dah? Jadi wakaf ikhtibari itu berhenti karena memang ada tanda wakaf. Itu namanya wakaf ikhtibari. Ya, sebab-sebab berhenti karena memang ada tanda wakaf. Itu disebut wakaf ikhtibari. Ya, wakaf ikhtibari. Kemudian wakaf ikhtiyari. Ya, wakaf ikhtiyari ini sengaja memilih tempat yang dibolehkan karena wakaf. Dia memang sengajalah untuk berhenti di situ karena atas pilihannya sendiri. Ya, karena atas pilihannya sendiri. Sama ada napas kuat atau tidak. Dia memang sengaja berhenti di tempat yang di tempat situlah, di tempat itu. Kemudian yang tiga nih wakaf sebab terpaksa yang disebut dengan itirori. Itirori ini maknanya adalah emergensi. Terpaksa karena ada kebutuhan, ya. Karena ada kebutuhan, yaitu karena napasnya tidak kuat, ya, tidak kuat, atau dia ketika mengaji dipanggil orang, atau terpaksa dia berhenti karena ada gangguan dan sebagainya. Jadi ini kurang lebih daripada ini. Jadi ada tiga sebab wakaf itu. Ikhtibari, ikhtiyari, itirori. Ikhtibari wakaf karena ada tanda atau pemberitahuan. Yang kedua wakaf ikhtiyari, yaitu di wakaf, yaitu sengaja memilih tempat yang bolehkan di wakaf. Sedangkan itirori wakaf sebab terpaksa. Terpaksa berhenti ini. Ya. Ada tiga ya. Nah, ini sekarang jenis-jenis wakaf. Sekarang ini kita akan mempelajari tentang jenis-jenis wakaf. Tadi itu adalah sebab-sebab wakaf atau pembahagian wakaf. Ya. Yang pertama tanda wakaf mim. Ya, jenis-jenis wakafnya nih. Tanda wakaf mim. Seperti ini, mim. Itu disebut dengan wakaf tam. Ini tulisannya wafat. Wakaf nih, wafat semua nih. Ini saya punya wafat tam. Ini salah tulis ke? Salah tulis ya. Ini bukan wafat, wakaf tam. Wafak tam. Salah wakaf. Saya punya nih wafat. Ya betul. Ya betul Ustaz. Wafat. Bukan wafat ya, Ya, wakaf. salah spelling Ustaz. Salah sejaan. Salah tulisan ya. Ya. Dikasih dikasih titik satu. Kemudian wakafnya dikurangi titik satu. Semua salah Ustaz. Hah? Semua box tu salah. Salah ya semua. Ejaan wakaf salah. Ya, ajak wakaf. Jangan salah nih. Letak Tambah kof lah je. Ustaz. Tak apa, tak Mungkin tambah. dia error atau macam mana, mungkin error lah, kurang lebih mungkin error. Kebanyakan komputer macam tu. Oke, jadi jenisnya di sini ada 6 ya. Ini ada 6. Betul ada 6. Jenis wakaf di sini ada 6. Nanti boleh tengoklah dalam sesuaikan dengan yang ada tadi itu. Nanti saya jelaskan nanti gambar yang ana kasih tadi itu. Oke, yang pertama wakaf tam. Jadi tandanya wakaf tam di sini adalah mim. Ya. Mim. Wakaf tam berhenti yang sempurna. Biasanya wajib berhenti. Ya, wajib berhenti. Nanti akan dijelaskan juga. Wakaf tam yaitu menghentikan bacaan di penghujung sesuatu ayat atau di tempat yang menjadi sempurna maksudnya. Ya, jadi maksudnya yang dimaksud dengan wakaf tam di sini menghentikan bacaan di penghujung suatu ayat. Karena ayat tersebut sudah sempurna semua. Jadi sehingga dia diberikan wakaf seperti ini, mim.
Ini disebut wakaf lazim nanti ya. Tanda lazim ya. Harus wajib. Wakaf tam ya. Jadi wakaf tam itu namanya mim itu adalah wakaf tam. Wakaf tam, wakaf yang sempurna. Ya. Yang kedua adalah tandanya seperti ini, qala. Nah, ini wakaf kaf. Ya, wakaf kaf. Wakaf kaf atau wakaf kaf ini artinya berhenti yang memadai. Berhenti yang memadai, menghentikan bacaan pada suatu tempat yang ada hubungan maksud dengan rangkaian yang kemudian. Kedua rangkaian itu dalam suatu ayat. Ya. Jadi yang dimaksud dengan wakaf kafi, ya, kafi itu maknanya cukup. Ya. Maknanya cukup atau sempurna. Jadi wakaf kafi ini berhenti yang memadai, yaitu menghentikan bacaan pada suatu tempat yang ada hubungan maksud dengan rangkaian yang kemudiannya. Jadi wakaf kaf itu berhenti pada suatu bacaan di mana bacaan tersebut masih ada kaitan dengan sesudahnya, dengan rangkaian sesudahnya. Ini wakaf kaf. Tandanya seperti ini ya. Jadi kolani, qaf, lam, kemudian alif nih, dia nih disebut dengan wakaf kaf, wakaf kafi. Ya, wakaf kafi. Ya. Qala. Kemudian di sini yang ketiga, ya. Yang ketiga di sini adalah wakaf hasan. Wakaf hasan. Hasan itu maknanya bagus atau baik. Ya, wakaf hasan tandanya seperti ini, huruf shad dengan lam dengan alif, shalah. Wakaf hasan namanya. Ini tandanya ya. Wakaf hasan itu maknanya berhenti yang elok, berhenti yang baik. Wakaf pada rangkaian yang bergantung pada rangkaian yang kemudiannya. Maaf Ustaz, maaf. Boleh. Ya. Tanda wakaf hasan tu shad dengan lam ya? Ya, dengan lam. Shad dengan lam ya? Nah, dengan shad lam. Shalah. Nanti faedahnya atau artinya sholat itu memberikan maksud apa nanti akan dijelaskan dalam gambar tadi itu. Jadi wakaf pada rangkaian yang bergantung kepada rangkaian yang kemudiannya, tetapi boleh dipahami. Bacaan semula elok diambil daripada pangkal ayat. Ya, jadi yang disebut dengan wakaf hasan, insya Allah antum boleh pahami sendiri ini. Jadi wakaf hasan ini bentuknya seperti ini, sholat. Ya. Ya, sholat. Wakaf pada rangkaian yang bergantung pada rangkaian yang kemudian. Jadi masih ada kaitan lah rangkaian sebelumnya atau ayat sebelumnya dengan ayat sesudahnya ini masih ada kaitan lagi ya. Masih ada kaitan lagi. Makanya nanti wakaf sholat ini lebih baik disambung, lebih baik dilanjutkan. Al-waslu al-aula. Nanti akan dijelaskan dalam gambar nih. Oke, kemudian tanda wakaf jim. Wakaf jim ini maksudnya adalah wakaf jaiz, ya, wakaf jaiz. Jaiz itu artinya boleh, ya, artinya boleh, berhenti yang harus atau boleh. Wakaf pada suatu tempat yang tidak sampai merusakkan maksud ayat, maksud asal ayat itu. Jadi wakaf jaiz ini wakaf pada suatu tempat yang tidak sampai merusakkan maksud ayat tersebut. Ya, ini sudah paham lah insya Allah. Wakaf jaiz nih boleh berhenti dan boleh menyambungkan nanti. Kemudian yang kelima nih wakaf qabih. Qabih itu maknanya buruk atau jelek, ya, tidak baik. Tanda wakafnya adalah la. Maksudnya la nih jangan berhenti. Wakaf qabih ya, wakaf qabih tandanya la. Jadi la itu yang terdapat kecil lam alif kecil itu maknanya itu adalah wakaf qabih. Namanya wakaf qabih. Wakaf qabih berhenti yang buruk. Wakaf pada tempat yang tidak membawa maksud. Wakaf pada tempat yang tidak membawa maksud karena ia bergantungan dengan rangkaian kemudiannya. Ini terlarang, maka mula balik daripada pangkal ayat. Nah, jadi ini tak boleh wakaf qabih ini. Jadi apabila kita berjumpa dengan wakaf qabih, jangan berhenti di situ, ya, jangan berhenti di situ. Karena ayat sebelumnya itu masih ada kaitannya dengan rangkaian ayat sesudahnya, sehingga ayat tersebut tidak sempurna, ya.
Apabila mau sempurna, maka cara membacanya harus diwasal. Ya, ini peringatan lah. Maksud ulama meletakkan seperti itu, jangan sampai wakaf atau berhenti di ayat ini atau di kalimat ini. Karena kalimat ini sangat berkaitan dengan kalimat berikutnya. Karena apabila diwakaf berhenti di sini, maka maknanya tidak sempurna. Nanti tengok dalam ayat lah sambil kita praktek nanti. Oke, yang keenam, tanda wakaf titik 3 nih. Ada titik 3 2 kali. Ya, ya, ini titiknya huruf besar. Titik 3 ya, 2 kali. Ini disebut wakaf ta'anuq atau wakaf mu'anaqah. Kalau di sana kita sering menyebutkan wakaf mu'anaqah atau wakaf ta'anuq, boleh saja. Sama-sama betul keduanya. Wakaf ta'anuq. Ya, apa itu wakaf ta'anuq? Berhenti yang berikat. Bertanda dengan titik 3 di 2 tempat. Boleh berhenti bacaan pada salah satu wakaf sahaja, ya. Harus bacaan disambung terus tanpa berhenti, ya. Boleh bacaan disambung terus tanpa berhenti. Jadi wakaf mu'anaqah ini apabila kita jumpai wakaf ta'anuq nih, kita boleh berhenti di antara 2 tempat nih. Jadi boleh kita berhenti di sini. Kalau tidak mau berhenti di sini, boleh kita berhenti di sini. Jangan berhenti di 2 tempat. Harus kita memilih. Adakah mau berhenti di depan atau sesudahnya? Atau kalau kita mau tidak berhenti, disambung terus. Boleh juga. Ya, ini yang disebut dengan wakaf ta'anuq, ya. Tanda titiknya 3, berada di 2 tempat. Wakaf ta'anuq. Ya, ta'anuq. Ta'anuq itu maknanya Ustaz, macam ayat Al-Baqarah ayat 2, Ustaz. Nah, ya. Al-Baqarah ayat berapa? Ayat 2. Ayat 2. Naam. Macam mana surah Al-Baqarah ayat 2? Alif lam mim dzalikal, iya betul. Dzalikal kitabu la raiba fiih. Ini contoh wakaf ta'anuq. Itu perhatikan. Surah Al-Baqarah yang kedua. Jadi kita boleh berhenti di la raiba fiih. Atau di la raib. Dzalikal kitabu la raib fihi hudan lil muttaqin. Seperti itu. Kalau tidak mau berhenti, diwasal. Jangan berhenti sama sekali. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Nah, seperti itu. Ini disebut wakaf ta'anuq atau wakaf mu'anaqah. Oke, saya jelaskan dulu di gambar sini, berkaitan juga supaya lebih paham. Perhatikan dalam gambar ini. Nah, ini sekarang nih. Oke, saya hapus dulu di sini. Oke, saya perkecil. Perhatikan tadi wakaf mim tuh disebut wakaf apa? Wakaf tam ya, wakaf tam. Ya, wakaf tam kalau mim ya. Nah, maknanya atau maksudnya wakaf tam di sini yaitu tufidu luzumal waqfi. Maksud wakaf tam itu memberikan maksud harus wajibnya berhenti. Jadi wajib berhenti. Tidak boleh diwasal. Seperti dalam contoh apa di sini ya? Kalau tak silap ada dalam surah Yasin ya. Ada yang tahu tak wakaf mim? Wakaf tam nih, itu wakaf tam. Ingat wakaf tam. Surah Yasin dekat ayat yang mana? Saya dah lupa. Surah Yasin wakaf lam. Tak dapat ya.
Dah ada sini. Tak, ada yang boleh dapat dalam surah-surah lain pun boleh. Dalam surah lain, ni tak keluar dah. Senang kalau kita dapat. Kita terus Sedang praktek. cari Ustaz. Ada tak? Sedang cari. Macam mana? Sedang. Okey dah tak apa. Tak banyak Ustaz tanda ni kan. Ya. Dia tak banyak. Tapi kalau nanti kita jumpa kita Tapi bagi. itu ini memang banyak tanda. Ada Ustaz dalam surah Al-Am ayat ke 36. Al-An'am ayat 36. Baik, 36 ya. Muka surat 132. Tu innama yastajibu alladhina yasma'un. Ni mim ni disebut waqaf tam, ya, waqaf tam atau waqaf lazim. Selain dari waqaf tam, waqaf lazim, haruskan berhenti, mewajibkan berhenti ya. Innama yastajibu alladhina yasma'un والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون. Yang kedua, ya, waqaf salah. Apa ni? Salah ni maknanya tadi waqaf kaf ya? Ya, Bukan. baik. Dia boleh berhenti, harus berhenti. Hasan. Ya. Ni waqaf hasan ni salah. Apa maksudnya salah ni? Yaitu tufidu annal wasl aula. Bahwasanya menyambung itu lebih baik. Ini solat namanya. Jadi waqaf hasan itu lebih baik disambungkan. Ini kalau ada waqaf seperti ini, kalau boleh jangan berhenti, boleh berhenti, tak apa. Cuman lebih baik diwasal, disambungkan. Itu maksudnya ya. Waqaf salat, ini waqaf hasan. Boleh lah, tak apa. Ini banyak nih contohnya waqaf salat. Ini panggil aula ya Ustaz ya? Yes, aula. Tufidu anna al-wasla aula. Al-waslu aula. Wasal itu lebih baik. Nah, dalam perkataan tadi surah Al-An'am ayat yang ke-31. Al-An'am ayat 31. Qad khasira alladhina kadzabu bi liqa'illah. Boleh berhenti. Ya. Cumanya lebih baik disambungkan. Ya, lebih baik disambungkan. Qad khasira alladhina kadzabu bi liqa'illahi hatta idza, disambungkan. Kemudian Ustaz hang ya Ustaz. Ustaz dah hang dah. Dah hanging. Ustaz dengar tak Ustaz? Admin. Oh, lama Ustaz hang. Dia dah pakai wifi hang. Alah ya. Hang ni. Hang. Admin, mana admin? Tak ada live dah. ada gangguan tadi ya.
Ya. Ya. Jadi di sini tadi mana wakaf wakaf. Kemudian wakaf jaiz, ya. Wakaf jaiz boleh berhenti, boleh diteruskan. Ini dua-dua boleh lah. Tufidu jawazal waqfi. Ya. Jaiz ini dia memberikan faedah atau menjelaskan bahwasanya diperbolehkan wakaf. Diperbolehkan wakaf. Wasal juga boleh. Wakaf juga boleh, itu jaiz. Ya. Sedangkan wakaf ta'anuk yang titik 3 nih, yang titik 3 ada 2 kali ini disebut wakaf ta'anuk. Maksudnya tufidu jawazal waqfi fi ahadil mawdi'aini wa laysa fi kilaihima. Ini sudah dijelaskan tadi. Yaitu memberitahukan bolehnya wakaf di salah satu 2 tempat, bukan di 2 tempat tersebut. Boleh kita memilih, ya. Boleh kita memilih. Boleh dengar saya tak? Boleh, Boleh, ya? boleh. Boleh, Ustaz, boleh. Kemudian, ya, kemudian La nahi. la nahi. Ini wakaf apa tadi namanya? Wakaf? Qabih. Wakaf qabih. Wakaf yang jelek, yang buruk. Buruk. Buruk atau jelek. Apa wakaf la ni? Tufidu an-nahya 'anil waqfi. Yaitu tidak Dilarang. wakaf. Ya, tidak boleh wakaf. Jadi di sini wakaf qabih. Sebaiknya berhenti di situ. Bukan apa namanya? Ini tidak boleh wakaf, harus diwasal. Jadi kalau kita diwasalkan, bukan diwakafkan, ya. Sorry, saya salah cakap tadi, silap. Jadi Allah di sini adalah wakaf qabih yang bermakna tidak boleh berhenti di situ. Jadi apabila ada kalimat di atasnya terdapat la kecil, lam alif kecil itu, maka bacaan tersebut harus disambung terus. Tidak boleh berhenti. Ada tak contohnya di sini? La kecil. Mana tadi? Tak ada, ya? Maksudnya banyak nih. Kita lupa tepat di mana wakaf tersebut. Yang penting lah kalau ada kecil, lam alif kecil lah, berarti itu la ya. Wakaf qabih. Qabih. Ya, wakaf qabih. Tak nak tanya. Ya. Nak tanya. Jap suaranya nih tak seberapa jelas. Macam mana? Ustaz nak tanya boleh? Boleh. Tafadhal. Rasa saya dekat wakaf qabih tu boleh berhenti, tapi kalau kita berhenti kita kena ambil balik ayat dia, Ustaz. Kadang-kadang betul. kita tak cukup nafas, kita boleh berhenti tapi kita jangan berhenti terus. Kita boleh ambil balik ayat dia semula. Betul? Iya. Iya betul. Kalau memang darurat, dalam keadaan darurat, nafas kita tidak cukup, boleh berhenti di situ, cuman dia kena ambil balik daripada kalimat sebelumnya. Ya, ambil balik daripada kalimat sebelumnya. Walaupun ya betul, ya, betul. Jadi Allah ni dia memang, kalau maksudnya dimaksud di sini, kalau nafas cukup memang tidak boleh berhenti. Kalau nafas tidak cukup, dia tidak kuat ke atau ada alasan lain, gangguan ke, boleh dia berhenti di tempat yang ada wakaf qabih. Cuma dia kena ambil balik daripada kalimat sebelumnya. Tidak boleh dia memulakan dari kalimat sesudahnya. Sudah kalimat yang diwakafkan tadi. Nah, ini yang dimaksud dengan wakaf qabih tufidun nahya 'anil waqfi. Wakaf qabih itu menjelaskan tidak boleh wakaf kecuali bagi orang yang darurat. Apapun kalau darurat diperbolehkan. Kalau tidak ada darurat, emergency, tidak boleh. Ya, tidak boleh. Kemudian di sini ini bukan wakaf lagi, ya. Nah, kalau mem seperti di bawah ini, mem ke bawah ini dia menunjukkan tentang bunyi mem mati. Ini klap, ya.
Kalau mim seperti ini dia tandanya wakaf. Cuman dalam tulisan buku ini dia ditulis mim ke bawah. Mim ke bawah. Ustaz, min iklab tu bukan wakaf kan Ustaz? Bukan wakaf itu. Itu tandanya Iklab. pengganti daripada baris non sukun atau dari baris 2. Ini mem ini dia ganti dari baris 2. Jadi asalnya dia 2 baris, kemudian 1 baris dihilangkan, digantikan dengan mim. Menunjukkan bacaan tersebut ditukar kepada bunyi mim mati. Kalau ada seperti ini ya. Kalau ada seperti ini. Ustaz nak tanya lagi boleh? Ya, silakan. Tekan dekat tanda mim dan tanda qala dan tanda jim, kita tak nak berhenti, kita terus je. Adakah kita berdosa Ustaz? Yang mana? Kalau jaiz ni kita boleh memilih. Contoh nafas kita kuat. Mim. Kemudian untuk mim ni. Waqaf tam. Waqaf tam. Waqaf tam sama dengan tadi. Kalau nafas kita waqaf tam ni wajib berhenti. Jadi walaupun nafas kita itu panjang, kita berhenti, wajib berhenti di waqaf ni. Tidak boleh disambung. Kalau kita sambung Ustaz, dosa ke? Wallahu alam. Itu kalau disambungkan berarti tidak membaca dengan tartil. Berarti dia tak tahulah Ustaz, dia tak ada ilmu lah. Tidak tahu tak ilmu, bukan wallahu alam, mungkin tidak berdosa, cuman bacaan dia kurang tepat. Wajib di sini bukan wajib yang apabila dikerjakan mendapat pahala, yang apabila ditinggalkan mendapat siksa, bukan wajib seperti itu ya. Ini wajib dalam ilmu tajwid. Sebab kadang-kadang mim tu kecil Ustaz, kadang-kadang ada orang tak nampak. Oh, macam tu. Jadi kalau orang tak nampak ini sudah menjadi perkara lain lah, isu lain, bukan isu darurat. Isu dimaafkan kot. Ya, dimaafkan. Ini bagi orang yang sudah berilmu. Okey. Sudah tahu ini waqaf tam lazim, kemudian dia masih dilanggar. Ya, masih dilanggar ya. Okey. Terima kasih Ustaz. Nah, Allah ibarik fiik, afwan. Lagi di sini ya, belum menjelaskan kamu sudah semua. Jadi ada waqaf tam, mana tadi? Sekejap, kita kembali dulu kepada buku. Jadi untuk salat ni lebih baik dia berhenti ya, atau lebih baik dia menyambungkan. Di mana salat ini disebut waqaf hasan. Waqaf hasan. Salat. Untuk waqaf qala ni ini waqaf kafi. Sedangkan jim ni dia waqaf jaiz. Boleh dia berhenti. Ustaz, bukankah huruf-huruf tu semua daripada perkataan tu Ustaz? Sol, lam tu, sod dengan lam tu, sod tu daripada kalimah wasal, lam tu aula. Kan? Qaf tu waqaf, lam tu aula. Jadi jim tu ya Jaiz. Ya, jaiz kan? Ya. Nah, seperti yang dulu belajar di pesantren ni, salat al-wasl aula, qala al-waqf al-aula. Wallahu alam, adakah dia kepanjangan dari salat al-wasl aula? Mungkin, insya-Allah mungkin ya. Jadi disingkat al-wasl aula, disingkat salat. Al-waqf aula disingkat menjadi qala. Waqaf jaiz disingkat menjadi jim. Waqaf tam disingkat dengan mim. Naam. Seperti itu ya. Kemudian di sini mana lagi tadi? Kemudian berikutnya insya-Allah kita akan mempelajari pada minggu hadapan. Masih satu pertemuan lagi. Masih 1 atau 2 pertemuan lagi. Tempat mewakafkan bacaan. Ini tempat-tempatnya. Dan cara mengambil atau memulakan bacaan setelah wakaf tersebut. Ustaz, nak tanya satu lelas. Ya, boleh, silakan. Macam mana? Pada tanda masjid tu kan selalu kita akan berhenti dan kita akan sujud. Yes, betul. Sujud sajadah. Sujud sajadah. Tapi ya, sujud sajadah. Mana tadi ya?
Andai kata kita tak Ya. sujud Ustaz, apa dosa ke? Tak dosa ke? Boleh ke tak boleh ke? Sunnah, disunnahkan. Nak je lah ya. Masjid ni yang masjid ni lidalalati ala mawdi sujud, menunjukkan tempat sujud, ya, sujud tilawah, sujud tilawah. Kita boleh ganti Ustaz dengan Macam tasbih. mana? Kita boleh ganti dengan tasbih. Tasdid Ada orang kata ganti dengan tasbih. dengan tasbih, wallahu a'lam. Biasanya Rasulullah SAW ketika sampai ke ayat tentang sujud, beliau yang membaca Quran, kita menjumpai tentang ayat-ayat sajadah tentang sujud, disunahkan bagi kita untuk melakukan sujud. Letakkan dulu Al-Quran kemudian sujud. Ya. Tak Nah. perlu Ustaz, tak perlu ada wuduk semua kan? Ngaji selalunya duduk. Mengaji ada wuduk. Selalu mengaji mesti berwuduk. Jadi memang Dan mengaji kan dulu. Tak semestinya mengaji mesti ada wuduk. Ya, tapi kalau murojaah boleh lah. Kalau murojaah tak ada wuduk boleh. Tetapi biasanya kalau kita mengaji Al-Quran memang ada wuduk, kena ada wuduk. Tapi kalau murojaah tanpa memegang Al-Quran, tidak mengapa kita tidak ada wuduk. Tapi kalau kita pegang Al-Quran yang ada terjemahan, tak ada masalah kan? Salah, insyaAllah tak ada masalah. Ha, Memang ini khilaf Dia- antara ulama tentang tentang Al-Quran yang ada terjemahan tu. Apa Nah. tu? Dia kena ada syarat ke Ustaz? Macam kena, mesti menghadap kiblat lah kan? Yang mana? Apa Tak tu? semestinya. Ya. Mestinya kita menghadap. Sujud itu kita mau menghadap kemana boleh saja. Oh, tak semestinya menghadap kiblat Mestinya. Yang penting kalau sholat memang harus wajib menghadap kiblat. Ada wallahu ta'ala alam, insyaallah kita akan sambungkan pada minggu hadapan tentang wakaf ini masih selesai lagi. Dan insyaallah kemungkinan besarnya minggu hadapan ini merupakan pelajaran teori tajwid insyaallah ta'ala. Hada wallahu alam, aku qaula hada. Dua kali lah Ustaz. Satu kali itu macam rush je. Naam. Okey. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka.